Puluhan warga Kelurahan Pelambuan, Kecamatan Banjarmasin Barat, mengikuti pelatihan pengolahan ekoenzim dari bahan dasar ratik organik di Aula Kantor Kecamatan Banjarmasin Barat di Jalan Pangeran Muhammad Nur, Banjarmasin Barat, tengah hari Selasa 30 Juli 2024. Pengolahan ekoenzim ini berbahan dasar ratik organik, mulai dari bakas-bakas kulit buah, gula habang, wan jua banyu. Puluhan warga Kelurahan Pelambuan, Kecamatan Banjarmasin Barat, mengikuti pelatihan pengolahan ekoenzim dari bahan dasar ratik organik di Aula Kantor Kecamatan Banjarmasin Barat, Jalan PM Nor, Banjarmasin Barat, tengah hari Selasa 30 Juli 2024. Pengolahan ekoenzim ini berbahan dasar ratik organik mulai dari bekas-bekas kulit buah, gula habang, wan banyu. Ketua Komunitas Ekoenzim Nusantara Surabaya, Rahman Indarto, wayah ditakoni Prima TV memadahakan, ekoenzim merupakan cairan fermentasi dari sisa bahan organik nang memiliki banyak manfaat dalam kehidupan sehari-hari. Manfaat nang didapat di antaranya, ujar Rahman Indarto, menjernihkan udara, menghilangkan bau, gasan menggosok gigi, membasuh rambut, wan banyak lainnya. Manfaatnya banyak sekali. Selain biasanya dipakai ngertinya untuk pupuk, tapi ini untuk kesehatan, untuk kebersihan dan lain-lain banyak. Nanti kita banyak testimoni dari teman-teman, apa namanya, IAIN Banjar Kalsel nanti akan banyak memberikan kalau nanti. Mungkin, Pak, dijelaskan sedikit bagaimana membuat ekoenzim itu. Cara pengolahannya. Cara pengolahannya, Pak. Cara pengolahannya sebenarnya sederhana. Pertama kita tetap tentukan dulu wadahnya itu ukurannya berapa. Kemudian dari situ 60% kita isi air. Nah, dari 60% air itu ada rumus 1, 3, 10, 1 itu bagian untuk gula, 3 itu bahan organiknya, yang 10 itu airnya. Nah, kalau 60% itu 10, maka kita ambil misalkan 60% itu adalah berapa? Airnya itu 10 liter, maka BO-nya, bahan organiknya 3 kilo, kemudian gulanya 1 kilo. Sederhana segitu, dan kita fermentasi selama 90 hari atau 3 bulan, itu secara tertutup, secara kedap. Sekretaris Camat Banjarmasin Barat, Haryanta, mengucapkan terima kasih kepada PT Pelindo wan Komunitas Ekoenzim Nusantara dengan dipilihnya Kecamatan Banjarmasin Barat sebagai wadah pelatihan pengolahan ekoenzim nang melibatkan warga Kelurahan Pelambuan. Haryanta berharap kolaborasi ini bisa terus berjalan agar warga bisa lebih mengetahui lagi manfaat dari ekoenzim ini. Kami terus terang sangat mendukung kegiatan ini. Yang pertama sebagai usaha pemberdayaan masyarakat supaya masyarakat juga peduli dengan lingkungannya dan bisa mengelola lingkungannya dengan baik. Karena bagaimanapun juga ekoenzim ini kan sangat bermanfaat, baik bisa dipergunakan di lingkungan masyarakat setempat, bahkan bisa punya nilai ekonomis ya, nilai jual gitu. Oke. Ini bantuannya dari mana sih, Pak, untuk ini? Alhamdulillah, kami mengucapkan terima kasih dan penghargaan kepada PT Pelindo ya, Banjarmasin yang sudah peduli, sudah mengucurkan kegiatan CSR-nya di lingkungan wilayah Kelurahan Pelambuan dan juga mungkin Telaga Biru nanti ya. Nah, Telaga Biru, kepada masyarakat, kepada kelompok masyarakat yang mau dan bersedia untuk dididik, ya, diberdayakan gitu. Ya, beberapa kelurahan memang sudah ada yang jalan. Ya, kemarin dalam beberapa, apa, lomba Maharaja Sungai gitu juga ada beberapa inovasi ya dari kelurahan untuk, apa nih, pemrosesan nano ekoenzim ini ya, pembuatan ekoenzim ini ya. Dan ada kelurahan yang sudah bisa juga menangani ya masyarakatnya, kelompok masyarakatnya, dan kita berharap nanti ada keberlangsungannya karena ini sangat bagus sekali ya, karena bisa untuk mengurangi, apa, volume sampah yang dibuang oleh masyarakat di TPS maupun di TPA nantinya. Salah seorang warga, Nursilawati, menyatakan banyak mendapatkan pelajaran wan pengetahuan dalam pengolahan ekoenzim ini. Kayak apa nih, Bu, tadi cara pengolahan ekoenzim tadi? Anu, kulit-kulit buah tadi. Dijadikan satu, digabung, dibersihkan dulu. Setelah dibersihkan, dikasih air gula merah. Gula merah perbandingannya 1, 3, 10. 1 kilo, setengah kilo gula merah, 500 gram ini air lah. 5 liter air dan kulit buah tadi. Inggih. Bu, ini bermanfaat lah gasan pian kena kawa maulah kah di rumah, kan banyak manfaatnya nih. Insya Allah. Oke. Mudah-mudahan bermanfaat. Berarti sudah bisa lah, Bu lah, maulah ini. Oke. Kami sebarkan nanti ke tetangga-tetangga. Oh, mantap. Inggih.